እስኪ ጠማማቱን በእንግሊዘኛ alright እንደዚህ አትሁን አትሁኚ አትሁኑ ማለት ስንፈልግ don't be መጠቀም እንችላለን for example ጠማማቱን don't be negative Please don't be negative Drew ባለጌ አትሁን don't be rude Don't be rude ራስ ወዳድ አትሁን don't be selfish ጉረኛ አትሁን don't be a show off ቂል አትሁን እስኪ don't be silly Don't be silly ጨካኝ አትሁን don't be cruel ጨቅጫቃ አትሁን don't be naggy ሰነፍ አትሁን don't be lazy Come on, don't be lazy. ሕፃን አትሁን እስኪ don't be childish Please don't be childish. nice እናንተ ደግሞ ደረቅ አትሁን or ግትር አትሁን እስኪ ብላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ Is that clear? So this is Pure English Academy. Learn English the pure way. Have a great time.